Eftir þennan fund, það voru tíðir hljóma, það var mín óskastund. Dísi, hörpu væra slá, að syngja ást og yndi, ósk sína von og þrá. Þá birtist mér bláklædd gyðja, brosi og undurkrýr, með æskunnar blik í augum, svo yndislega blíð, og ennþá happa nóma eftir þennan fund. Það voru tíðir hljómar, það var mín óskastund. Það voru tíðir hljómar, það var mín óskastund. Komiði sæl og blessuð. Alfred Klausen var einn vinsælasti söngvari Íslands á sínum tíma og einn af fyrstu dægurlaga söngvurum Íslendinga. Hann hafði rödd sem þekktist undir eins, þurfti ekki nema örfáa tóna og þá vissu allir hvaða söngvari var þar á ferð. Upphafslag þáttarins var eftir vini Alfreðs og félaga í hljómatríóinu, þá Ágúst Pétursson og Jenna Jóns, og heitir Harpan Ómar. Alfreð söng aðalröddina en Ingibjörg Þorbergs söng nokkurs konar obligatorödd sem fór aðrar leiðir en aðalsöngvarinn og engu líkara á köflum en að Ingibjörg væri að leika á klarinett með Alfreð. Hljómsveitin var hljómsveit Karls Billy og Billy einnig við píanóið í næsta lagi sem síðasti dansinn, en það syngur Alfreð með söngkonunni Mariu Lagarde. Svífstund við tónanna klíð. Gleyma brimrót og nót, gleyma brygguna víð, leikur bátur sem stemmt skal á víð. Láta ilsn og bros kembri æðum mér glóð, til að orna við draumrjúri frá. Þegar skip á sæ, þegar stjarnanna skín, fylgist bráðir byrðing og ró. Með hans bergmálað fyrr og með bros þitt í sál, niður bryggjuna hljóður ég geym. Marga svartnætti svart, þennan síðasta dans, mun ég svífa með þér yfir draum. Gegnum svarandi brým heyra sveif
Alfred Klausen og Maria Lagarde sungu Síðasta dansinn, lag Óðins G. Þórarinssonar með texta eftir Loft Guðmundsson. Lagið var hljóðritað fyrir íslenska tóna árið 1954 en það ár var Alfred alveg einstaklega hagstætt í tónlistinni. Hann var valinn besti íslenski dægurlagasöngvarinn í skoðanakönnun sem blaðið Hljómplötu nýjungar stóð fyrir og nánast öll þau lög sem röðuðu sér í efstu sæti vinsælustu laga í sömu könnun voru sömuleiðis sungin af Alfred, bæði þau sem voru eftir íslenska höfunda og eins erlenda. Bregðum næst á fónin einni af mörgum vinsælum 78 snúninga hljómplötum sem Alfred hafði þá nýverið sungið inn á og heyrum að syngja 2 lög, bæði eftir íslenskar konur og í dúetti með annarri þeirra, Ingibjörgu Þorbergs, en þetta eru lögin Á morgun eftir Ingibjörgu Þorbergs og Stefnumótið eftir Ástu Sveinsdóttur með texta Núma Þorbergssonar. Skiljum sín, ég strík vanga þín, þá varirnar mætast, hjartslátt ég finn, fljótt við hittumst vakst mín aftur á ný, og þá verð ei framar á vegi okkar skýr, en sólskin og sæla við tvö treystum því. Á morgun, ást mín, minnist ég þín, á morgun, þá dagurinn dvír, draumar líða hjarta, lífga Á morgun, ást mín vaxandi fer, sú vonar verður ætíð hjá mér, og mundu mig ást mín, þá alein þú ert á morgun. Draumar líða hjarta, lífga endur minning bjarta. Á morgun, ást mín vaxandi fer, sú vonar verður ætíð hjá mér, og mundu mig ást mín, þá alein þú ert á morgun. Skín af gullroða glitra, glampar á eyjar og sund. Leiftrandi ljósgeislar titra, ljóma hinn blómskrýta grund. Eigum við ei út að ganga, með koss á þína kinn, kemur vorbærinn, hérna upp í hlíðinni við stundina frið. Sitjum
er út í nætur kyrðum ást að talast við. Þú kemur hvað ég veit af því að vís mun heilla til. Vorið eins og mig. Til mín ástin mín svo blítt ég það bið. Best út í nætur kyrðum ást að talast við. Þú kemur það ég veit af því að vís mun heilla til. Vorið eins og mig. Vorið eins og mig. Hljómplata nr. 27 frá íslenskum tónum. Alfred Klausen og Ingibjörg Þorbergs sungu lögin Á morgun og Stefnumótið, hljóðrituð 1953 með Carl Billig á píanó, Jósef Feldsmann á fiðlu og Einar B. Voge á kontrabassa. Tríóið var kallað Tríó Carls Billig. Í næstu upptöku Alfreds fyrir íslenska tóna var búið að skipta nafn á hljómsveitinni. Nú hét hún Tríó Jósefs Feldsmann, en samt voru nákvæmlega sömu menn við hljóðfærin. Billy á píanó, Feldsmann á fiðlu og Einar B. Voge á bassa. Og enn hitti Tage Amendrup naglan á höfuðið í samstarfi sínu við Alfred Klausen, því lagið sem hér fer á eftir varð íslenskur klassíker, Litla stúlkan eftir Steingrím Sigfússon. En hvar skal hennar leita og hvað skyldi hún heita? Ég kann ekki á slíku skil. Ég myndum ást og vindi, ef aðeins hana ég fyndi, nú óðar syngja gleði bragð. En það svona að sitja bara og vona og sjá ei fram á næsta dag.
ást og vindi, ef aðeins hana ég fyndi, nú óðar syngja gleði brann. En það svona að sitja bara og vona og sjá ein fram á næsta dag. Fiðluleikarinn Jósef Feldsmann setti fagmannlega punkt aftan við söng Alfreðs Klausen í laginu Litla stúlkan og það óhætt að fullyrða að íslensk dægurlagasaga hefði orðið með nokkuð öðru sniði ef okkur hefði ekki borist þessi feiknarlegi liðsauki utan úr heimi, hinir fáuðu mið-evrópsku músikantar á borð við Karl Billy og Jósef Feldsmann með útsetningar á heimsmælikvarða sem féllu fullkomlega að flauelsþykkri baritónrödd Alfreðs Klausen. Í því samhengi verður einnig að nefna tékkan Jan Moravec sem lék inn á ófáar hljómplötur íslenskar, útsetti af dæmafárri snilld og gat spilað á hvaða hljóðfæri sem var. Hér Moravec kominn með Alfreð Klausen, leikur fyrst á píanó í lagi Þórhalls Stefánssonar Vornóttin kallar, en í seinna laginu leikur Jan Moravec á gítar og hefur eflaust útsett það líka í ekta vestra stíl, lag Jóhanns Eymundssonar Útþrá. Vakna nálgast nótt, norðurljósin tifum geyma, ástararmum vef ég unga sprund, engil minna sælu heima. Brosi þitt blíða brennandi hjarta, boðuðu ásthás sem algleymi skarta, manst kvöldin okkar ljúf og laung, liðu þá í sælu draumi. Frá mín var öllu fremri
ég hlaut hana barn í vöggugjöf, sigldi síðan fríðu flegi, föðurland mitt hvarf mér þá, lifði ótal ævinni týri, ókunn lönd og víðum höfin blá. Löngum þráði ég landið kæra, ljúfa snót og grænar hlíð, að heyra málið bjarta blíða, frá bernsku minnar unaðist tíð. Og þótt ég veri bein mín fjarri, best minnar móður skaut, svo endurminning á allt geymist, hún mér fró í sorg og gleð og þraut. Snót og grænar hlíð, að heyra málið bjarta blíða, frá bernsku minnar unaðist tíð. Og þótt ég veri bein mín fjarri, best minnar móður skaut, svo endurminning á allt geymist, hún mér fró í sorg og gleð og þraut. Hljómsveit Jans Moravec árið 1956, stemningin sótt í heim útlagans vestur í Ameríku með hófataki og daburri munnhörpu, en lagið var nú samt íslenskt, Útþrá eftir Jóhann Eymundsson, textan gerði Jenny Jóns. Jóhann og Jenny voru á sínum tíma í hljómatríóinu með Ágústi Pétursinni og það kom fyrir að Alfred Klausen söng með því tríói, þótt oftar væri hann með vini sínum Jósef Felsmann, eða Karli Billy, eða þá Jan Moravec, eins og hér á plötu númer 112 úr katalóg íslenskra tóna. Jenny Jóns gerði marga góða texta, bæði við eigin lög og annara, á þessari gullöld íslenskrar dægurtónlistar. Textar Jenna eru bæði margir og góðir, en lög Jenna voru engu síðri og hér syngur Alfred Klausen eitt þeirra, Viltu koma? Textinn auðvitað líka eftir Jenna Jóns. Viltu koma og kæra til mín, þegar kvöldsólin blíðast skín, og verfið hið bláa haf með sitt bjarta geislatrað, þá indælt að unna sér út við strönd þar sem víkin þar liggur mitt litla fleim og í ljúfum sunnan þeim við setjum upp segl á rá og siglum landi frá. Það verður yndislegt ævintýr, stutt brennur dagur nýr.
kvöldsólin blíða skín og ber við hið bláa haf með sitt bjarta geislatrað. Setjum upp segl á rá og siglum landi frá. Það verður yndislegt ævintýr, uns upprennur dagur nýr. Viltu koma og kæra til mín, þegar kvöldsólin blíða skín og ber við hið bláa haf með sitt bjarta geislatrað. Bjarta geislatrað. Viltu koma? Lag og texti Jenna Jóns. Alfred Klausen söng með hljómsveit Jans Moravec árið 1957. Alfred söng í fyrsta skipti inn á hljómplötu 1952. Þá var hann 33 ára og búinn að syngja opinberlega með hljómsveitum nokkura ára skeið. Þetta fyrsta lag söng hann með hinni vinsælu hljómsveit Björns R. Einarssonar og það kom út hjá hljóðfæraverslun Sigríðar Helgadóttur eða HSH útgáfunni. Skömmu síðar gerði Alfred Klausen samning við Tage Ammendrup sem rak útgáfuna Íslenska tóna. Og fyrsta platan sem Alfred gerði fyrir Tage sló rækilega í gegn. Hún hafði að geyma 2 íslensk lög sem nú eru löngu orðin sígild, Æskuminning eftir harmonikuleikaran Ágúst Pétursson og Manstu gamla daga, en höfundur þess var Alfred sjálfur.
Sumarkvöld við sátum þar og undum sólarlag í blíðum sunnanfell og lítla blómið fagra við fundum í fjólu kvandi það var gleðjare. Manstu gamla daga, mörg þá gerði saga, við í leikjum undum vina mín. Manstu sumarkvöldin, þá æskan hafði völdin, uns glöð við héldum hvert eitt heim til sín. Svo kom haust með lokkvært rökkur, þá var safnað saman og við lékum fallin spítan, þá var gleð svo gaman og margt sé á að minna, þá mun nokkur finnast, bernsku draumar misjafnt hafa rætt. Þá var safnað saman og við lékum fallin spítan, þá var gleð svo gaman, því besta sem við eigum, aldrei glata megum, bernsku minning öllu fegri á æskustöðvar okkar kveðju ber, á æskustöðvar okkar kveðju ber. Manstu gamla daga, söng Alfreð Klausen, en þetta vinsæla lag samdi Alfreð og sönginn á plötu árið 1952. Textan gerði þáverandi kona hans, Kristín Engilbertsdóttir. Hljómsveitin var kvintett í nafni píanóleikarans Karls Billy og sannarlega valinn maður í hverju rúmi, Jósef Feldsmann á fiðlu, Bragi Hlíðberg á harmoniku, Ólafur Gaukur á gítar og Einar B. Voge á bassa. Á næstu plötu Alfreðs voru bæði lögin eftir hann. Þau náðu þó alls ekki sömu vinsældum og lagið Manstu gamla daga. Hljómur þessara laga þótti nýstárlegur og framandi og segja má að þau hafi fallið í grýttan jarðveg fyrst sinn að minnstakosti. Það var ekki fyrr en 40 árum síðar að annað þeirra hlaut uppreisn æru þegar ung íslensk söngkona gerði það að titillagi einnar vinsælustu plötu Íslandssögunnar, en þetta eru lög Alfreðs Klausen og Kristínar Engilbertsdóttur, Sesam Sesam og Gling Gló. Ég ætla besta gæfunar að smára vil ég leita, hann á að bera blöðin sjö og mér róskir veita. Ef ég eigi fundvís þá þarra orð ég þekki,
ef að heppin reynist ég, þeim eflaust gleymi ekki. Sesam, sesam, opnist þú. Sú einlæg ósk mín nú, sesam, sesam, að ég far. Njóti ljóma, auðlegðar, sesam, sesam, opnist þú. Sú einlæg ósk mín nú, sesam, sesam, að ég far. Njóti ljóma, auðlegðar. Svo í það veröld vil ég sjá, ég verð mér vini ljúga. Við siglum hraðir höfin bláum, geiminn munum fljúga. Austurlöndin kall og sál, þar ævintýrin bíða. Við skulum hafa hraðan á, við skjópum tíminn líða. Sesam, sesam, opnist þú. Sú einlæg ósk mín nú, sesam, sesam, að ég far. Njóti ljóma, auðlegðar, sesam, sesam, opnist þú. Sú einlæg ósk mín nú, sesam, sesam, að ég far. Njóti ljóma, auðlegðar. Sesam, sesam, opnist þú. Sú einlæg ósk mín nú, sesam, sesam, að ég far. Njóti ljóma, auðlegðar, njóti ljóma, auðlegðar, njóti ljóma, Glíngló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló. Lýstu gamla götuslóð, þar glaðleg lína stóð. Glíngló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló. Leit á Lásur var á leið, til línu hans beið. Unnendum máninn kær, þau töfra ljóma slær. Lás á bíðilsbuxum var, brátt frá línu fær hans var. Glíngló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló. Lásur var svo hýr á bráð, lína sagði já. Lásur var á leið, til línu hans beið. Unnendum máninn kær, þau töfra ljóma slær. Lás á bíðilsbuxum var, brátt frá línu fær hans var. Glíngló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló. Lási var svo hýr á bráð, því lína sagði já.
Sesam Sesam og Klingló eftir Alfred Klausen og Kristínu Engilbertsdóttur, hljóðrituð 1952, Alfred Klausen söng með hljómsveit Karls Billy. Og lengra komumst við þá ekki í fylgd Alfreds að sinni, en litla flugan suðar aftur að vikuliðinni, verið sæl. Lana Kolbrúnetudóttir sá litlu fluguna. Litla flugan verður aftur á dagskrá annað kvöld, klukkan 22:15. Hádegisverðarseðill, Humarhúsið. Jökull Jakobsson ræði við Sverri Kristjánsson sagnfræðing þá sem hafa verið steyptir í Eyr í þættinu Staldra við styttur frá árinu 1970. Staldra við styttur í kvöld klukkan 22:15, Perla og safni útvarsins, Rás 1 og RÚV.is. Úlpur kápur, stærð 36-56, Topphúsið, Mörkinni 6. Ísland, umhverfisvænt og grænt, hringrás endurvinnsla. Vannst þú einhver tíman í Hamraborg? Þér boðið í 40 ára afmælisveislu á laugardaginn. Upplýsingar í síma 456 31 66, Hamraborg, Ísafirði. Dauði trúðsins snýr aftur núna í stórum vænum skömmtum, dauði trúðsins næstu sunnudaga, útvarpsleikhúsið, alltaf á sunnudögum, klukkan 14, Rás 1 og RÚV.is. Við seljum rafmagn, orkusalan.is. Í dag konudagur, lager rýmingasala forlagsins Garðatorgi. Reykjavík verður rafmögnuð á alþjóðlegri kvikmyndahátíð Reykjavík, RIF.is. Spillum ekki framtíðinni, efnamóttakan. Sónutur, kammerverk og kórverk, hljóðritanir frá tónleikum á nýjafstæðinni afmælistónlistarhátíð Atla Heimi Sveinssonar á dagskrá í kvöld, klukkan 19:27, Rás 1 og RÚV.is. Ari Þór Vilhjálmsson og Hallfríður Ólafsdóttir leika einleik með Sinfóníuhljómsveit Íslands. Á morgun tryggið ykkur miða á sinfonia.is eða í síma 545 25 00 Sinfóníuhljómsveit Íslands. Nýjar haustvörur, Belladonna, Skeifunni 11. Janis 27 með Bryndísi og Ilmi, frumsýning 3. október, Íslenska óperan. Hinn vinsæli þáttur, Orð skulu standa, hefst aftur á laugardaginn klukkan 16:10, Rás 1 og RÚV.is. Hamborgarabúlla Tómasar, beikonborgar í hádeginu, Hamborgarabúlla Tómasar. Við seljum rafmagn, orkusalan.is. Í dag konudagur, lager rýmingasala forlagsins, Garðatorgi. Hádegisverðarseðill, Humarhúsið. Ísland, umhverfisvænt og grænt, hringrás endurvinnsla. Spillum ekki framtíðinni, efnamóttakan. Fréttastofa Ríkisútvarpsins, Ásrún Brynja Ingvarsdóttir. Egypsk yfirvöld hafa hafið beinar viðræður við mannræningja sem halda 11 útlendingum og 8 Egyptum við landamæri ríkisins að Súdan. Fréttastofa Reuters hafði þetta eftir heimildarmanni innan egypsku stjórnarinnar í morgun og sagði samningamenn vongóða árangur. Samstarf væri milli þeirra og samningamanna frá Súdan og Þýskalandi, en fólkinu haldið innan súdansku landamærana og 5 gíslana eru frá Þýskalandi. Mannræningjarnir hafa krafist jafnvirði 800 milljóna króna lausnargjalds fyrir gíslana.